Maayong gabi sa inyong tanan. Amo ang i-introduce karon ang Mama Happy sa among pamilya. Usa ka maayuhon o mapagmahal nga asawa o mama sa iyang mga anak. Kini busy kini siya sa iyang panimalay. Muluto, usahay, sira pud mo kaon sa iyang giluto. Og feelingira kini siya nga modula pud siya sa bising unsang mga sports, mapickleball, usahay maninda, og napod siya time nga moalaga sa iyang mga pet. Hilabi na pod sa pag-alaga o pagmahal sa iyahang mga amigo. O di ba? Gwapa kaayo ang amo ang Mama Happy nga mo celebrate karon sa iyang ika-40 anyos karong gabi una. Mama Happy, enjoy your night and of course, mag-inom-inom yung karong gabi una. Again, Mama Happy, enjoy your night. Happy birthday. God bless you always and I love you so much. And I know kabalo na ka kung kinsa ni ang nag-voiced over. Anyway, enjoy your night and I hope ma-enjoy ka sa kaning mga small clips videos. I love you. Happy birthday, Mama Happy. I love you. Happy birthday, Mama Happy. I wish tagaan kag manglawas sa Ginoo ug more birthdays to come. I love you, Mama Happy. Mwah. Happy birthday, Mama Happy. God bless. We love you. Hi ta, happy birthday. Good health ta. Og mayong lawas gyapon. Mara ta, I love you. Happy birthday ulit. Happy birthday, Mama Happy. I hope natagaan pa ka sa Ginoo og maayong lawas kauban sa imong pamilya. I love you, Mama Happy. Happy birthday. Happy birthday, Mama Happy. I love you. Happy birthday, Mama Happy. My wish is that may God bless you and thank you for being kind to us all. Love you. Happy birthday. Happy 40th birthday, Te. Wishing you good health always and more birthdays to come. Enjoy your day. Happy 40th birthday, Te Happy. More birthdays to come and good health. God bless. Enjoy your day. Happy birthday. Wish you all the best, good health, and more birthdays to come. And amping ka kanunay, padayon sa pagkamayong tao, o salamat sa advice nimo sa mundo ni Claire. And once again, happy birthday. Hi ta, happy birthday ta. Hi te, happy birthday. Wish you a good health always te. Amping kanunay. Salamat sa imong pagkamaayo sa mga tanan. Unta ma-enjoy ka sa mong birthday. Birthday ta, God bless you. Bye-bye. Love you. Happy birthday, Happy Happy! More birthdays to come and God bless you. We love you. Okay, once again, happy birthday, Te. I pray for long life and good health. Kauban ang imong pamilya, ipadayon ang pag-alagad sa Ginoo, Te. And they say life starts at 40. So, enjoy your life and live your life to the fullest. So, once again, happy birthday and we love you! Happy birthday, Ate Happy. May God bless you with good health, endless joy, success in everything you do, Te. And thank you so much, Te, for such an amazing pinsan to us. Kabalo ka, Ana. And thank you so much for being so kind, especially sa mga bata, Te. Happy birthday, Ate Happy. Wish na ko is tagaan pa ka og taas na kinabuhi ug maayong panglawas kauban sa imuhang pamilya. Enjoy lang sa imuhang birthday karon, sa imuhang adlaw karon, and hope na more blessings to come. Happy 40th birthday, Ate Happy. Love you. Hi, Ate Happy. Happy birthday. Wishing a good health always and God bless always. Maong blessed ka nga pagkatao, te, kay maayo ka nga pagkatao, prang ka nga pagkatao, o kanang mahinabangon. Although, syempre, na naman siguro na sa itong kaliwat maldita ta, pero mahinabangon and in a good heart. Happy birthday, te. Love you. And kabalo ko, probably tested kay na. Isa ko sa imong natabangan before. Thank you, te. Di ko kalimutan na. Happy birthday. God bless, te. Og sa imong family. Blessed ka og imong family. Thank you. God bless. Ay, te. Happy 40th. Oh, dili 40th.
happy 18th birthday. Itaw, happy 40th birthday. Te life begins at 40 nga nila, pero permanente man life begins. Basta God na ay grasya sa Ginoo. Pasensya sa background napako stasyon. Wishing you good health, happiness, more try events to come. God bless mo si family mo te. Salamat kayo sa mga pabor. Yatag ni mo sa kwasaw na stay blessed. Stay blessed. God bless. Sheesh. Hi te, happy birthday. I wish na ko sa imo te tagaan pa kag taas nga kinabuhi o tagaan ka sa Ginoo og mayong panglawas. Kauban sa imong pamilya og sa imong mga anak. Happy birthday. Your kindness, selflessness, and willingness to help others are truly appreciated. Happy birthday, Te, and more blessings, and God bless to your family. Happy birthday, Te. Happy birthday, Ping. God bless you always. Many more birthdays to come. Happy 40th birthday lang. More birthdays to come. O good health kakanunay. O padayon sa mong pagkamaayo. Hinao, tagaan pa ka sa Ginoo. Daghan pang katuigan niya. Ma-celebrate nimo imong adlaw na tawhan. Lang, happy birthday sa nagsahulog sa 40. Ito yung birthday, tibo. 40 lang. Gantag may panglawas sa labang makagawang bali mong mga sa pamilya, anak. Tiya o si Andre o kang Marvin. Dagan pa mga blessing yung mabot sa inyo. Birthday lang, always Boulevard. Uncle John John. Hello everyone, may hapon, especially sa the celebrant in her 40th birthday. Happy birthday, Ping. Hope you have many more birthdays to come in your life and good health always. Adayon lang sa paglambo o pagkamaayong pagumangkon. I love you very much. Bye. Oh, narapang isa. Ping, happy birthday. Nag-drive. Ito lang. Happy birthday, Ping. God bless and good health. Tagaan kag maayong paglawas uban sa imong pamilya nga tagaan pa kag grasya naot kupi nga anaa ka kanunay sa Ginoo. And I love you, Pi. Lang, happy birthday. I think murag mature na kita kay nanata sa stage 40. So salamat ka punta sa Ginoo nga nakabutan ng pangindaro nato. Gift na kay ng nagtungtong tag 40. So God bless. Permanente butaan nga bata. I think murag busog yung kay karong gabi na ba. Bye bye. Happy birthday, Happy. Wish you all the best in life, along with good health, happiness, and continued success. Have a great celebration. Happy birthday. Lang, happy birthday. Nabot kag 40. Naot punta nga. Tagaan kag taas kag kinuwi pa lang. Ora to.